Soy un niño de papá que creció despreocupado. Estudié empresariales con un polo almidonado. Cuando fui a trabajar no encontré ningún contrato. Me monté una ferretería para no estarme parado. Soy autónomo y mi jefe en la vida elegí mal. Cada mes yo pago tasas y me voy a divorciar. No veo nunca a mis hijos y lo paso muy mal. El teléfono del curro suena siempre sin parar. Y no le guardo rencor a la vida, que me ha pisado tantas veces, que no he levantado cabeza, he estado jodido siempre. Y no le guardo rencor a la vida, no me arrepiento de nada. Pero si por la Virgen volvieran a ser, una cosa tengo clara. Mi padre me lo decía, sácate la oposición. El Estado es una teta y tú quieres el pezón. Quien a buen árbol se arrima se acerca siempre al convento. Cuando tengas buena sombra puedes tú cagarte dentro. Y yo con 43 años no le guardo rencor a la vida. Bueno, una mejilla sí, mogollón. Le guardo tanto rencor a la vida que voy a cerrar la ferretería, que se van a buscar la vida el Nando y el Manolo, y yo con mis 2 cojones voy a estudiar oposiciones de auxiliar de biblioteca. Ahora estudio en la Fleming, doy cultura general, me sé la Constitución, saco el C de catalán. Es que ser un funcionario tiene épicas ventajas. Un año 14 pagas, vacaciones de las largas. Quiero largos desayunos y leerme todo el Marca. El estrés lo llevo mal, si estoy mal pillo la baja. Es que en esta biblioteca no hay que ser competitivo. Cuando llega la 1:30, tarjetita y me piro. En la charla de algún bar, cuando suena economía, se calienta el ambiente, suenan siempre 2 teorías. Es que están los funcionarios, sacaron la oposición. Luego están los empresarios que levantan la nación. Algunos la levantan, pero los otros son unos hijos de puta explotadores que se podrían quemar en el infierno, que hoy te quieren y mañana te echan a la puta calle. Batallitas legendarias de los galos y romanos, de los nazis y los rusos, sector público y privado. Batallitas legendarias, hombres lobo y vampiros, de los elfos y los orcos, los autónomos y funcionarios. Es que España va muy mal, es un viejo sin futuro. Si pides una hipoteca te la meten por el culo. Cuando eras pequeñito pagabas con las pesetas. Ahora que eres mayorcito, 1 euro vale una miércoles en el Senado. Uno juega al Clash Royale, el otro se echa una siesta. España va muy mal.